Nilito da kaninje nang kok iwang nang kok athi ke la son lo ajir ding klui pen ilitum a autonomous council ajakong nang pe bob bom lo athima ilitum akhei aphan la asamalong kido jasemet erian akhei atum la pen India government along ta erian akhei atum ilitum akhei Mongolian akhei phanke elang rock pen ilitum six schedule pen kelong a political ajak kong ilitum phan nang pe bob la son si alang litum claim lo pini an ke theklong lo nilitum 2015-16 ahut pen ningje lo la pen nelia bang ke 2007 ning kan newspaper along ke klan Karbi Anglong la pen Assam a district Nagaon a district Cheremplak ke Bongo Bhumi Pinchong de Jipu Bongo Bhumi la ke Bengali atum adet pu Pinchong de Jipu alam Bongo Senatum Ningjela la ke 2000 surihini ra troxian in kansi kaninji la pen la so Bongo Senatum a procession ke klang ta dalimbari pen boksong dalimbari malom pen si ke klang non an ke ilitum theklong lo o anajir kiding hill area minister pulotante inglong aso a MLA si hill area minister athema six schedule ajak kong ke hill area hill tribes atum angbongs along si duk six schedule ajak kong ke hill tribes atum inglong ajo ke do a so atum tribe atum aphan Karbi Mizo Naga Khasi Garo Dimasa Iwa La Syam latum Kuki Rengmanaga latum along si ajak kong do la si minister hill area minister puta inglong arat IMLA pensi minister mandun ver la non BJP tu nang klang det pen ni BJP tu jakong long lok pen alang litum ju kedam tang ningkan phota a home amunit aphansi ha Sibsagor anatu kewang anatu pen kewang a MLA phan alang li ge Mongolian lo zeta alang li hill tribe kalidet alang li phansi MLA minister HAD minister pilo la pen non banke Bengali phansi pidet lo k alam ningjenan kok lo athema bang k alam k aphan lang si halatum claim da claim lo Bongo Sena pu la ke k alam lo Bongo Sena atum aning ke han kape pling ya phan Karbiang long ke Bengali adet tu kape plang ya phan si non Krishnendu Pal aphan si HAD minister pilo alang li ke RSS amuni la pen Borak Valley Silchar na tu pen amunit lo
alang Liphansi, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, di Mahasau, ahem pu pinchong. Aprang benta Constituent Assembly debate sota kitpudo. Hill area minister ke pavedet sita chok wala dati pudo. Sita non ke pedokok lo, baru pedokok lo, sita inglong asosi Hill area minister bong na aprang benta. Captain Sangma ta Hill area minister lo. Mahang Singh ta Hill area minister lo. La Pike Satro Singh terona ke hai ta Hill area minister lo. La Pike Dhoniram Rompia ke hai ta Hill area minister lo. La Pike Gandhiram Timum ta Hill area minister man lo. La pen ke Barilong Terang ta man lo. La pen ke Dorsing Terang ta man lo. La pen nona phi sum rong hang ke hai ta man lo. Son si ilitum 6 schedule area ke 6 schedule amonit si lang pom lo. Seta non ke ilitum adet Karbi Anglong ri la pen di Mahasau anta Bongo Sena tung ki puateng si Bongo Bhumi kapet chongji anak si non pon bom lo non Bongo Sena amunit si ba Bongo Sena pen alang li kacecini dota tek alang li metang mat ke Bongo Sena ka lidet mene seta alang li tung a si non ke ilitum ala det ahem pu man lo aja ka tung ye pulo la ke minister cho CEM si jata claimji pulo chief executive member si jata claimji pulo ahok lo 6 schedule jong si pang tang pen meji pulo tang te ahok 6 schedule seta Haru Krisir Kebra Troksir Kebra Poninkan Haru Krisir Kebra Troksir Kebra Poninkan 6 schedule constitution amendment along isi governor ajakong papawetudet si apranke with the recommendations of the governor with respect thereto we can talk do hala swadim ke non ke the government of the state was it talk wrong tamane government of Assam was it talk wrong tamane government of Assam pulo tante la ke Assam a council of ministers atum alam lo la alam yum ajakong pikok lo 1995 aninkan ASDC ho MOU kasohia ho MOU sohidat penamat 6 schedule amendment lo parliament atu ka amendment ta prapik hangjang ciklo yon mo petandet mange ade ba Bongo Sena tu mani ke hang akam lo pojo ama ki claim ta pe prapik ala so non hill area a minister bang ajakong ave pusi pulo seta paragraph 14 along anding pi krek hialong ketok dak la puhelo the governor may at any time appoint a commission to examine and report on any matter specified by him relating to the administration of the autonomous districts and autonomous regions in the state, including matters specified in clauses C, D,
E and F of sub-paragraph 3 of paragraph 1 of this schedule, or may appoint a commission to inquire into and report from time to time on the administration of autonomous districts and autonomous regions in the state generally and in particular, on the provisions of educational and medical facilities and communications in such districts and regions, the need for any new or special legislation in respect of such districts and regions, and the administration of the laws, rules, and regulations made by the district council or the regional councils and the regional councils or valley and define the procedure to be followed by such commission. Halada kopilomay pu commission governor aning hanglote appoint tame kopi PC ke chok chema pu kelang yapan kopi pilo la commission kelang nahi hala so commission kelang nahi ke C abang ke B kunana lo C jadi kalang C D E F C get create a new autonomous district, increase the area of any autonomous district. Lake ilitum Karbi Anglong area pijum hak sita claim un peche muchok sita claim un lapen ilituma district Kopilone along ba ituma district apart kopinya apart Aceh Aflak kopinya district along Pacerap Dunlok sita claim un lapen la sobange la commission tumpen si claim nani lapen hala a commission non HDA minister ke Podunlok ke Piloma ladak pulo the report of every such commission with the recommendations of the governor with respect thereto shall be laid before the legislature of the state by the minister concerned. Minister concerned. Tamane HDA minister. Together with an explanatory memorandum regarding the action proposed to be taken thereon, affirmed by Governor Pulo, non by government of Assam. Governor may place one of his ministers specially in charge of welfare of the autonomous districts and autonomous regions in the state. Autonomous district welfare kadok away kelang hiapan ilitum HDA minister van pikoklo commission selam depen ko PPC claim nangima puta ke tokji ta ilitum HDA minister si tokji athema ladak together with explanatory memorandum pulge jadi hala explanatory memorandum ke tokji ke matlab alage hill area minister lagi alang li si togi lapen cabinet along place ji lapen ha assembly along place ji ante CM aning ke hang aling pen le ke claim unji gali minister ta ja kong du po anajir ke ding ke ilitum inglong aso o minister matsi itum a CM ke ilitum siksidul ajak kong kasi harja abang lo po amasi alang lipan padigdar de dead lo non ke bangamuni lagi ilitum CM apan papek claim toy po indirectly si claim ji
la tum ke directly ke claim ke la hello itum ka chini dam nang ya dim non ke la son na ka che plan ke chu pen nilitum ubok ti election hun matha pe mi nang ji pu ilitum ajah ka tum BJP long ke do anatum alang litum oruno doi pen lakputi by do pen hem su pen la pen ason poisa achat ke long pen job card pen ration card pen a job BJP fan vote pidun lo hala BJP fan vote ki pidun anatum hello non Karbi Anglong bongo sena fan ke che hodaya tum lo ilitum a BJP long ke do an leader tame kacho claim nun chota tum tame halatum anta adai dolo non Karbi Anglong di Mahasau West Karbi Anglong non bongo sena atum a leader fansi non pidep le jakong pidep le non amat alam litum ilitum a district amen lar le de jimene sita amen ke lar ji a provision da dakdo dak 2FF ko long lata la so 2FF ta 1969 aning kansi lata kapil ludun 2FF ta lata alter the name of any autonomous district to say to autonomous district amen anta lar phakun la pen la ke lang dunji ge la so commission atum no nala commission along darmat top dande CDEF one top shot seta halada special jong si akaprita kelang nangi dolote wala lada ketok dotuko lamat lata papiludun chokle pon ke amen dalar phak unlo Karbi Anglong dapu is anato bange Dipu district bu pinchong de teklo lapen West Karbi Anglong ge Hamren district bu pinchong de teklo Karbi Anglong pu tribes atu amen penke a district papa vedet po la son ta videt ji koma tum lo ke chok chike la uruno doi pen jo lakpoti by deo poisa pen jo self help group atum pen jo BJP fan pape hai la latum lo non ilitum adet bongo bhumi kapin chongji akam ke claim du natum la sinelitum ubom lo APHL sipen election vote ki pike chere peminanji purani tum kaning jever nilitum ne poisa ve la si un e ke claim ji lam si ne tu than chot kitab si nang por nang kitab pen nang than un chot governor discretionary power do sita governor ta council of ministers and chief minister bansi fere munakiti discretionary power pulo tante governor aning ke hampen Assam government fan alam prokrepin pen governor to claim un sita no ni claim titi la pen hala ilituma district adang a area kapi jum ya fan ke claim ji ilitum a district ilitum Karbi Anglong echet a plak along kapre ke pon de ji la so fan ke Assam government commission seng April Juni 2025 aningkan additional chief secretary Kalyan Chakraborty a fancy a commission ahem pu kapin chong alam lisia la so a commission a chairman Kalyan Chakraborty si non Karbi Anglong alam li survey bomlo atik khete Krishnendu pal ke chini dun aplo
alang li pen ching vai bom lo la pen alang li tum aning ke hang ting pen claim det atik itum phere me ni alam nasi election hut ma thape me nang ji rata tu ilitum rata phan punang ko lidar tum det le vote ki pi gali rata tum si vote ki pi lidar tum da chok chelo seta lidar da rata tum ang bong ben si lidar ke man lidar pu konat ni pen le wang ga dia ka prekali rata tum ang bong ben si lidar ke man la si lidar tum kacarinan ya aro akam lo cari cek cek pulo tante rata tum si lidar banta ke lar nanji election hut lata ke lar nanita la helo la si non ni tum ning dok delo e PHL sipen ke Krishnendu Pal alang li ke sik schedule amonit kali alang li phan sik schedule akam kapelang la pen Karbiang Long West Karbiang Long di Mahasau ahem fu kapin chong la ke ni litum ning dok delo e PHL sipen ke nitum oppose lo object lo nitum objection lo la kavedet takali inglong aso aminis IML ta bang trop do arokong seta non ke theklong lo la bang trop ta thang andia vi kusi bang Assam government udep le alang litum phan ke minister ta batnu alia ve thang ning joy no kusi bang utu dep le seta alang litum mangbong inut le inut ta phan le pisita ilitum ning oi ede dia podlo ba pheri phika pheri nang ba de jike ka avede dia podlo non ke ilitum karbia khe inglong ara ta tu di mahasau aso kukia tu rengma tu diwa tu garo khasi tu anta syam tu anta non ke ka pheri nang ko itu masih schedule ajak ko ha borak veli pen ke wang Bengali amunit apansi P2 depler. Itum la ke phere mimi la pen itum PHL si pen ke la son ke chok chi pusi nelitum lam chi pe klang.